Чӗмпӗрте Владимир Нагорновӑн «Самана. Меслет. Сӑнар» ятлӑ куравӗ пырать. Республикӑра пурӑнакансем унпа маларах паллашнӑччӗ ӗнтӗ. Халӗ скульпторӑн ентешӗсем хак пама пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех Владимир Корсаков ӳкернӗ сюжетра. Анне монуменчӗ, Константин Иванов, Петӗр Хусанкай, Иван Яковлев палӑкӗсем, 12 тенкел роман сӑнарӗсем. Ҫак тата ытти ӗҫсемпе паллӑ Владимир Нагорнов. Ун ҫакӑн чухлӗ ӗҫӗсем пӗтӗм тӗнчипе саланнӑ. Кунта Чӑваш Енче кӑна мар, Раҫҫейре кӑна мар, вӑл даже вон инре те. Ытти ҫӗршывсенче те пулнӑ, и унта йӗр хӑварнӑ хӑйӗн памятниксем туса. Так что эпӗ унпа савӑнатӑп. Унра ҫын теме пӗрремӗш чи ҫынлӑх вӑл. И Турӑ панӑ была талант. Хӑй художник ҫакӑн пек пысӑк ӳссе ҫитнӗ шая вӑл ҫакӑн пек паллӑ ӗҫсем туса ҫӗнӗ. Владимир Нагорнов ӗҫӗсем чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине, историне сӑнлаҫҫӗ. Ҫак куравра паллӑ скульпторӑн пӗтӗм ӗҫӗсем мар пулин те ҫак кӳлепесенче автор пурнӑҫне, ҫулсерен ӳссе пыракан ӑсталӑхне йӗрлесе тухма пулать. Скульптура чӗлхи вӑл питӗ универсальлӗ чӗлхе. Ӑна ытти чӗлхесем ҫине куҫарма кирлӗ мар, ӑна кашни ӑнланать. Ҫавӑнпа та мана паян вышкайсӑр эп хама телейлӗ ҫын туятӑп. Каларӗҫ паян Нагорнов телейлӗ ҫын тесе. Мӗншӗн тесен, чӑнах та скульпторӑн хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗр-икӗ ӗҫ тума ҫакӑн пек монументальный ӗҫ туса лартсассӑн вӑл, паллах, уже халӑхра юлать. Тӑма, гипса, мрамора, чун кӗртме кашни скульптурӑпа уйрӑм истори каласа пама пултарни чӑн-чӑн ӑстана уйӑрса тӑратать те.